Күн баччатыгар дылы аны аймахтыы буолан хаалбыппыт. Икки двоюроднайдар ыал э кэргэн тахсан ыал буолан оттон күн баччатыгар дылы аймаархаан этэҥҥэ сылдьабыт. Оннуттан бэйэм дьиэ кэргэним аатыттан хаҥаспытыгар Вераҕа сирдээҕи дьолу, уостубат уйгулаах олоҕу, оҕолорун, сиэннэрин ситиһиилэринэн кынаттанаҥҥын, кинилэр үөрүүлэринэн кынаттанаҥҥын уһуннук да уһуннук дьоллоохтук, бу тэппит атаххын кубулуппаккаҕын, доруобайдык, чэгиэн сырыт диэн бэйэбит баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онон бииргэ үлэлээбит коллегаларым буһарыктарбыт кыайан кэлбэтилэр бу халлааммыт арчы тымныйбыта бары тымныйбыттар аны. Биһи аҕыйах аҕыйах саннаах кэлэн турабыт. Онон бу наһаа үчүгэй ис хоһоонноох эҕэрдэ сурукпутун ааҕан бараммын туттарарбытын көҥүллээн. Күндү дьүөгэбит, коллегабыт Вера, эйигин 60 сааскын туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн ис сүрэхтэн тахсар эҕэрдэ тылбытын тиэрдэбит. Дьылҕан уһун суолланан, тупсан, үтүө дьыалаларгынан киэркэйдин, тулалыыр эйгэн оһуорданан күннээҕи кирдииһин симэннин, дууһан туххаһыйбатын, сүрэҕин хомойботун. Санааҥ сарыаллыы сырдаатын, саһарҕалыы үтүөнү аҕаллын. Ыра санаан ыксалаһан туоллун, барыта табыллан баар буоллун. Эн алҕыыр араҥаччылыыр дьоҕурун бар дьоҥҥо туһаны аҕаллын. Чэгиэн-чэбдик сырыт, күндү дьүөгэбит, эдэр табаарыспыт, эйэҕэс майгылаах сүбэһиппит, үйэҥ тухары сырдыгынан сыдьаайан дьоллоох олохтон, барытыгар үрдүктэн үрдүккэ сырыт. Маннык ис сүрэхтэн эҕэрдэлээн туран алгыспыт маанытын аныыбыт. Уйгу-быйаҥ улаатан, уруйданнын олоҕун, ыра санаан ыксалаһан, туругурдун торумуҥ, бары-барыта табыллан, тубустун тус суолун, үтүөнү оҥорбутун үс бүкүгэр эргиллэн, үс кутуҥ бөҕө буоллун, ийэ кутуҥ илгэлэннин, салгын кутуҥ алҕаннын, буор кутун бухатыйдын, санаабытыҥ сатаннын, оҥорбутун суолланнын, толкуйдаабытыҥ туоллун, үөрүү үксүү өрөгөйдөөтүн, дьол соргу тосхойдун. Эҕэрдэни кытта эбээ Валя, Татыйаас, Анжела, Дуся, Аппоня, Лариса, Оксаналар, Анчиктар, Настя, Коля, Муся, Рома, Галя, Маша, Иза. Барыта бу бары культураҕа киирген тон алтыһан үлэлээбит дьүөгэлэрэ, табаарыстара, эдьиийдэрэ, балыстара. Онон өссө төгүл итии истиҥ эҕэрдэ уонна Уруй айхал! Үөрэхтэрин бүтэрэннэр бу Биэрэ Гаврильевна Улан Эдүнү бүтэрэн, Изабелла Семеновна үөрэҕин бүтэрэн, Оксана Егоровна кэргэн тахсан, манна кэлэн үлэлээбиттэрэ. Ол быыһыгар биһиэхэ Бабаанап Байбал диэн, Саабын Валерка диэн суоппарынан үлэлээбиттэрэ. Онон оччотооҕу кэмҥэ диджейинэ сүрдээх элбэх уолаттар кэлэн үлэлээн барбыттара. Онон кулууп тигинээн таҥараан аххан олорбута. Биллэн турар, бу маны барытын Татьяна Михайловна бэйэтин суон моонньугар сүгэн, кэлбит кыргыттары бэйэтин дьиэтигэр олордон, кинилэри манна сүрдээх үчүгэй олохсуйан, биһиэхэ кэлбит кыргыттар ханна да барбакка бары кийиит буолан, сүрдээх үчүгэй оҕолору сиэннэри бэлэхтээн, бу Вера Гавриловна төрүт уруккуттан сүрдээх көхтөөх, билэтэргэ общественнай үйэҕэ наһаа умса түһэн, туох баарын барытын умнан туран, билэтэргэ кулууп үлэтинээҕэр өссө күүскэ үлэлээбит курдук буолан, билиҥҥи тиийэ тугу эппиккин барытын сүүрэ-көтө толоро сылдьар. Онон булар биһигинэ киэн киэн туттабыт, наһаа үчүгэй кийииттээхпит, наһаа үчүгэй коллегалаахпыт. Аны билигин сааһыран баран иккиэн туох эрэ диэбит курдук Афанасий Федоровка үөрэнэммит, алгысчыт буоламмыт дэриэбинэбитигэр иккиэн алгысчыт буолан хардары-таары манна үрдээх үчүгэйдик сүбэлэһэн үлэлиибит. Сайын буоллун, кыһын буоллун биир санаалаахтык киниттэн хардары-таары куоракка барабыт, кэлбит сааһырдахпыт оттон оҕолорбутун кытта барабыт, кэлэбит, ол кэлэн баран дьэ иккиэн кулуупка үлэлээбиппит, онно бина алгысчыт быһыытынан нэһилиэкпит туһугар элбэх үлэни ыытабыт, уоннаттан ыытыахпыт да буоллаҕа дии. Онон Вера Гавриловна ханнык бу юбилейдаах күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Сүрдээх үчүгэй эдэр сааспытын бүгүн де бары санаатыбыт. Оччолорго эдэр даҕаны Кэрэ даҕаны кэмнэр кэлбиттэр эбит. Сайдыы сопхуос буолан, бу саамай улууска биир улахан нэһилиэк буолан, хаһан даҕаны мин Уус Тааттаҕа Чөркөөххө Харбалааххам сыыран бэйэм киниттэ тэбис тэҥҥэ тураммыт, биир муостаны киниттэ тэбис тэҥҥэ хаамаммыт, кини таһаамы улахан нэһилиэк аатыра сылдьыбыппыт. Онон дьэ, ол да онтон хабыдыалыттан бу Михаил Лукичтаах олоҕун хаалбыттара, баһылыгынан талыллан Климентьевны сайдыы холкуоска үлэлии кэлэн баран, онтон биирдэрэ оскуолаҕа үлэлээн бараннар, олохтоох дьон буолан ким даҕаны кинилэри били тэҥҥэ ылла, туораттан кэбиһи барыта победалар дииллэр, кими барытын. Ол гымматта бүгүн манна барыта үксүлэр үрдээх үчүгэй кийииттэ кэлэн олохтуйбуккутугар барыгыта кытта хос махтанабыт. Уоннаттан уһуннук, өссө доруобайдык сылдьаҥҥын нэһилиэкпит туһугар, оҕолорун туһугар үлэлии, хамсыы, кэлэ-бара нэһилиэкпитин сайынна тур диэн алгыс тылбын тиэрдэбин. Бэйэм махталбын тиэрдэбин. Кырдьык кини тэлбит суолунан кинини батыһан олох хардыылаан иһэбин. Манна кэлиэхпиттэн хаамай аҕа табаарыһым, хаамай киниттэн билэмин тугум диэ хаһар премьерим буолар. Кумирым инде. Яркий пример. Светлана Климентьевна үҥкүүгэ ыҥырыахха. Аргы аҕайдык. Өссө төгүл юбилейдаах үлэтиистигэ эҕэрдэлиибин. сайдан иһэргэр. Чэ, биһиги биир эйгэлээх киһибитин Вера Гаврильевнаны бу үбүлүөйдээх өрөгөйдөөх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Айыһыттарын аҕаччылаатыннар, иэйэхситтэрин эҥэрдэстиннэр. Бу орто дойдуга төрөөн-үөскээн киһи буолаҥҥын оттон оҕо уруу төрөтөн, олоҕу салҕаан, дьохс Таатта улууһугар кэлэҥҥин куорат курдук сиргэ төрөөбүт кыыс биһиэхэ бу Таатталарга оҕолору, сиэннэри бэлэхтээҥин, ыал буолаҥҥын манна олохсуйбуккунан оттон биһи киэн туттабыт. Маннык өссө мин бу кими Вера Гаврильевнаны олох төрүт ытык күөл кыһа диэн саныыр этим эһэ. Кинилэр ытык күөллэргэ майгыннатар этим, онтон буоллаҕына бүгүн истибитим арай Кулаачыгаптар кыыстара диэн буолан таҕыста дии. Онно иитиллибит эбиккин Эп мин буоллаҕына төрдүм Чыычымаах, Малышевтар диэн. Билэҕин? Билбэккин да олох. Малышевтар билэн булар. Малышев, Малышев Деревей Порфирьевич диэн кырдьаҕас баар этэ. Ол кини кыра уола Егор Еремеевич Малышев кыһынна. Оннуттан бу этэргэ дылы биһиги сааһыра баран эрэр дьоннор сааһырдыбыт диэмиэххэйин өрүү һуу курдук эдэрдии эрчимнээхтик сүүрэ-көтө ыллыы-туойа сылдьыаххайын диэххэ. Онно оттон бу Таатта ыһыаҕар Ытык Күөлгэ биирдэ эмэтэ алгыска туохха турааччыбыт дии. Дьөһүөлдьүттэр туохтарыгар кыттааччыбыт, оттон куоракка дьөһүөлдьүттэргэ ыҥыраллар даҕаны кыайан онно барбакка сылдьабын. Уоннаттан бу Таатта иһэрин өссө даҕаны сайыннара ыччаттарыгар өссө күүс-көмө, сүбэ-ама буола сырыт диэммин хайыыбын этэбин. Оннуттан талаанын куруутун сайда турдун. Чэчирии турдун. Дьүөгэбитин, ыалбытын олох кыра эрдэҕиттэн билэбит курдукпут арай. Ото биһиги кийииттэр эмиэ бары тэҥҥэ наһаа үчүгэйдик эн мин дэсиһэн биир биир иэйиилээх, биир өттүгэр направление диэххэ сөп. Оннуктаах буоламмыт холобур түмсэбит, бэйэ-бэйэбитин өйөһөбүт, сылдьыһабыт. Вера наһаа элбэх билиилээх, хайда өттүгэр кинигэ да буоллун, ырыа да буоллун, үҥкүү да буоллун, бары өттүгэр барытыгар талааннаах. Ол иһин кини биһиэхэ хайа баҕарар туохха бу кулууптарга буоллун, оскуолаларга буоллун, эйгэлэргэ буоллун олох биир олох тумус туттар киһибит диэн ааттыыбыт. Онтон кини ийэ быһыытынан, эбэ быһыытынан мин сыаналыыбын. Оҕолорун наһаа үчүгэйдик ииппитэ, Виканы үөрэппитим. Онтон аны билигин Вика кыыһын эмиэ үөрэтэ сылдьабын. Оннук холобур баран иһэр эбит сэ. Уонна бу аҕыйах хонуктааҕыта Алампа төрөөбүт күнүгэр Вера Гаврильевна наһаа үчүгэйдик кыыһын бэлэмнээн бастакы миэстэ буолбута. Онон күүскэ эҕэрдэлиибит. Аха хоһоон ааҕыытыгар. Онтон ону таһынан хайын тыаҕа дьабын наһаа сөбүлүүт уонна биир көрдьүөс кэпсээни олох кэпсиибин. Арай тэллэйдии бардыбыт. Дьэ үһүөбүт. Тэллэйдээтибит, тэллэй бөөтө буллубут уонна ыраатымыахпыт суоҕа диэн буолла. Оттон кыыспыт үһүтэрэн бистибит. Хаһыытыыбыт Вера! Наһаа өр күнү быһа хаһыытаан-хаһыытаан киһибит аргыый аҕай иһирдьэр курдук даҕаны тыа киирдэн үүрэн хаалар. Тилэҕэ көстөн хаалла. Онтон чэ айыкка биккардыгар муммат ини траастан өгүө буллаа дии. Инньэ гынан кэллибит уонна этэбит кэлбит кэлин баран субуллубунан. Ээ мин бэйэм баран хаалбыт. Эһиги кэтэспэт ээ инньэ дии. Онтон аны наһаа таансыһыппыт. Утуйа сытар дьоннору оронноруттан туруора-туруора таансыга ыҥырар этибит сэ. Хаҥа дьылга биирдэ буллаана түөрт чааска дылы үҥкүүлээтибит туһэ. Аны хатахха хылаас үчүгэй бай күн буолбуттар ону просто олох хобулук үрдүгэр иккиэн бэйэ-бэйэбитин олох иккиэн наһаа ынырыктык иһэбит уонна кустуспуппут уонна төбөбүтүн маннык гынан бараммыт хайдах эрэ үттү түспэтэх Оскуолаттан ону оскуолаттан манаалык диэбитигэр дылы хааман кэллибит эһэ өйөһөн олох кыратык маннык кынныбыт даҕаны иккиэн охтор курдук онтон дьиҥэ ол биһиги ол наһаа үҥкүүлээммит хайата хылайдахпыт диэбит да ол курдук чэ. Наһаа элбэх киһи маннык санаатаҕына элбэх буолла дии кэпсиирэ. Инньэ гынан дьүөгэбэр бу эн үбүлүөйдээх күҥҥүнэн баҕарабын олох уонна үлэ үһүгэр тэппит атаххын кубулуппакка үлэлии-хамсыы айа-тута тур. Дьоллоох буол. Эҕэрдэбитин ааҕан иһитиннэрэбит диэх. Күндү убаастыыр дьүөгэбит, күн күбэй ийэ, эйэҕэс эбээ, Далбар Хотун Вера Гаврильевна. Эйигин өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн, олоҕун биир бэлиэ күнүнэн ис сүрэхпититтэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Өрүүтүн бүгүҥҥү курдук үөрүүн-үөрдүү, санаабытын сатана, туппутун тупса турдун. Баҕарабыт Бүгүҥҥүҥ курдук эдэрдии эрчимнээх, уҕараабат уохтаах буоларгар, дьиэ кэргэҥҥэр сырдык ыраас халлааны, чөл туругу, ыарыы ыалласпатын, тумуу тумуннун, иэлэйэҥ эрдэстин, дьол-соргу тосхойдун. Чугас дьонун, оҕолорун, сиэннэрин үөрүүгүн үксэтэ, өрөгөйгүн үрдэтэ турдунар диэн бараммыт оттон биир эйгэлээхтэрин Гутя, Маайыс уонна Розаида диэн бу бэйэбит сэмэй бэлэхпитин Истиҥ дьүөгэбин, Верабын кэрэ бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиибин. Мин манна кэлиэхпиттэн аан бастаан билсиспит дьүөгэм Вера буолар. Уонна кининэн кини нөҥүө алаас кыргыттан кытта билсиспитим. Тамаралааҕы кытта. Онтон ыла билигин бачча ааспытыгар дылаттан эн мин дэсиһэн туох баар үчүгэйбитин куһаҕаммытын тэҥҥэ үллэстэн бэрт эйэлээхтик сылдьабыт. Оттон Вера бу эппиттэрин курдук бэйэтэ туспа ураты киһи. Кини наһаа оригинальнай, фантазия бөҕөтө. Биһи хаһан да мустаары гыннахпытынан бүгүн мустабыт диэн сүбэлэһээччибит суох. Биһиэнэ барыта анньыгынан наһаа үчүгэй буолааччы. Ону Вера Нарованы батын толкуйдаабыт буолааччы. Фотосессия диэтэхтэринэ мин олох сөбүлээбэт этим бастаан. Фотосессиялаан, арааһынай теманан барытынан үчүгэй хайыыр этибит. Түмсэр. Онно кини буоллаан куруук остуола тобус буолааччы, арааһынай бүлүүдэтэ буолнай буолааччы уонна наһаа үчүгэй туохтаах буолааччы сервировка. Киниэни барыта оригинальный бытык кылапачыйа сылдьар туга барыта таҥаһыттан тиийэ араас күлүүмүттүүрэ атына буолнай буолааччы. Онон дьиэгэбин оттон бу күнгүн бэлиэ күнгүн бу дьүөгэлэргин, бииргэ үлэлээбиттэргин, үөлэннээхтэргин чугас дьоҥҥун ыҥыран наһаа үчүгэй остуол тэрийбиккэр махтанабын. Уонна оттон туох баар үчүгэйи үтүөнү баҕарабын, таптаа олоххун, оҕолоргун, сиэннэргин бар дьоҥҥун. баай, киһини тардар баайы. Культура үлэһитэ буолуон буолбут, уонна ааҕара, билэрэ, көрөрө биһиттэн муннар олох атын киһи. Диэмин сыаналыыбын. Ону ити коллекциянан дьарыгырара эмиэ олох үчүгэй баҕайы. Коллекциянан дьарыгыран иин диэн биһигини кучуйан көрөөччү дуу, ээ, чэ ол улаханы ону майба ханна хомуйан булаары диэн олох чугаһаппаппын. Дьиҥинэн интэриэһинэй баай үчүгэй баҕайы туохтаах эбит. Осонон иитиитигэр игин үрдээх рукоделияҕа игин талааннаайым баҕайы эбит. Осонон дэгиттэр киһи, киһи быһыытынан киһиэхэ кэрэхсэтэр киһи диэн сыаналыыбын. Вера Гаврильевнаны бу инники эппиттэргэ барыларыгар кыттыһан туран бу 60 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн сүрэхпиттэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын киниэхэ доруобуйаны, оҕолоругар, сиэннэригэр, барыларыгар үчүгэйи уонна өссө даҕаны инникитин бу элбэх эппит дьарыктарын өссө ситэрэн-хоторон сааһырдым диэн хайаан биэрбэккэ өссө тэнитэн үлэлээн-хамнаан үчүгэйдик олороругар баҕарабын. Уонна бэйэм туохпун сэмэй туохпун туттарабын. Уонна бары эппиттэги кыттыһан тураммын доруобуйаны баҕарабын. Биэрэни биһиги Биэрэни вообще оҕо эрдэҕиттэн билэбит. Кини бунаана Уолбаҕа эмиэ үлэлээбитэ. Почтальон. Почтальон Вера диэн ааттаах этэ. Онно Вератын балана Оскуоланы бүтэрээт даҕаны. Аха, оскуоланы бүтэрээт онтон Уолбаҕар хертади. Ону Уолба аҕаттан Вераны биһи балтымнаан Изалыын иккиэн Уолба аҕаттан билэбит. Уонна иккиэн биир түөлбэҕэ оттоҕутугар оруобуна дьэ Биэрэм олорор. Биирбит үөһэ олорор, биирбит аллараа олорор, Биэрэм оруобуна оттоҕутугар олорор. Те Биэрэмтэн ону биир тыган көрөбүт да баран кэлэр. Ааха. Онно Бааты көрө олорор. Уонна Вера кырдьык наһаа үчүгэй талааннаах, элбэх идэлээх, киһини наар кырдьык наар үөрэтэ хайыгыйдьар, элбэҕи сүбэлиир, онон наһаа үчүгэй дьүөгэ, уонна оҕотун былаан доруобай буол, сиэннэрин бары улаатына үөрэхтээх дьоннор буоллуннар, үөрдэ-көтөтө сырытта. Дьүөгэбин Вераны олох оҕолоро кыра эрдэҕиттэн табаарыстаһан, подругалаһан, эн-мин дэһэн олорбуппут. Билигин да оннук сылдьабыт. Кини оҕолоро улаатан, Акулина Ивановна курдук повар буолуом диэбит кыыстаахпын. Наһаа үчүгэй. Инньэ диэн онтутун толорбута батталаана. Ийэни үөрэбин. Оҕом миигин оннук туох устубутутта. Ону Вера туга элбэх, сатабыла элбэх. Киһи киниттэн тугу баарар үөрэнэр, сүбэни сүбэ да ылыахха сөп. Вера куруук маннык үөрэ-көтө олор оҕолорун уонна сиэннэрин тустарыгар бэйэҕин харыстан диэн. Чэ, дьоллоох буол, Вера. Таабыт киһи онон перо, бөтүүк, бөтүүк перотун оҥоробун диэн үчүгэй баады оҥорон бэйэтэ бэлэхтээн турар. Онон Харайдаана Елена Ивановна элбэх уруйугар уонна Бочуону Яков Ивановичка үрдээн махтанам. Бу Яков оҥоһуга да? Удьурҕай. Удьурҕай уонна тала. Тала. Тала кур. Короче, талах кур. Талах кур. Удьурҕай уонна? Талах браслет. Браслет. Талах браслет. Бу илиигэ этиллэр браслеттар. Это биир эмиэ талах браслеттар. Заколка. Ой, ытарҕа! Байдын диэ. Кимиэхэ да суох, эйиэхэ эрэ баар. Эксклюзив. Ааха, эксклюзив. Онно Бочуния Апка махтаныган ытыс сыаһынан. Баһыыба, махтал.